ខ្ញុំបាទសូមគោរពជម្រាបសួរសម្តេចទ្រង់អាដាមលោកញ៉ាលោកលោកស្រីនិងទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាកម្មវិធីរៀនអំពីពុនដាតាមអនឡាញដែលធ្វើការផ្សាយផ្ទាល់ចេញពីគេហទំព័ររបស់អគ្គយុធានពុនដាខ្ញុំបាទប្រៀបបុណាជាអនុប្រធាននាយកដ្ឋានរដ្ឋបាលនិងកិច្ចការទូតទៅ ថ្ងៃនេះមានកិត្តិយសដោយទទួលបានការអនុញ្ញាតពីឯកឧត្តមកងឧបលប្រតិភូរាជរដ្ឋាភិបាលដែលបានអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំបាទធ្វើបទបង្ហាញតាមរយៈ Facebook ផ្លូវការរបស់កសិកម្មស្ដីអំពីប្រភេទពុនមួយឈ្មោះហៅថាអកលឬការស្នាក់នៅខ្ញុំបាទសូមបង្ហាញជូនអ្វីទៅដែលហៅថាអកលឬការស្នាក់នៅអកលឬការស្នាក់នៅនេះ ខ្ញុំបាទបានរៀបចំជាបទបង្ហាញដោយបានដកស្រង់ចេញពីប្រកាសលេខ 330 សហវ.ពដ.ចុះថ្ងៃទី 14 ខែកក្កដាឆ្នាំ 2005 ស្ដីអំពីអកលឬការស្នាក់នៅខ្ញុំបាទបានរៀបចំជាបទបង្ហាញដែលមាននៅក្នុងវេទិកានេះមានដូចជាកម្មវត្ថុនៃអក និយមន័យមូលដ្ឋានគិតកអត្រាកនិងការកណនីប្រាក់អកទី 4 គឺការដាក់លិខិតប្រកាសនិងការបង់ប្រាក់អកហើយទី 5 សូមបង្ហាញជូនអំពីឧទាហរណ៍ដើម្បីការកណនីថាតើអកឬការស្នាក់នៅនេះត្រូវកណនីយ៉ាងដូចម្តេចចំណុចទី 1 នេះសូមបង្ហាញជូនអំពីកម្មវត្ថុនៃពុន អកលឬការស្នាក់នៅត្រូវបានកំណត់និងប្រមូលឬការស្នាក់នៅក្នុងសន្តិការនេះតិចខ្ញុំបាទនឹងបង្ហាញជូននិយមន័យសន្តិការតើមានអ្វីខ្លះដែលអ្នកជាប់ពន្ធក្នុងរបបស្វ័យប្រកាសសម្រាប់ជាគុណប្រយោជន៍នៃថវិកាថ្នាក់ក្រោមជាតិថវិកាថ្នាក់ក្រោមជាតិមានន័យថា ការប្រមូលពន្ធនៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាគឺត្រូវបានបែងចែកថវិកានោះចេញជាពីរកម្រិតគឺប្រភេទពន្ធខ្លះទៅកត់ត្រាជាថវិកាថ្នាក់ជាតិហើយប្រភេទពន្ធអកខ្លះទៀតត្រូវបានកត់ត្រាជាថវិកាថ្នាក់ក្រោមជាតិណាថ្នាក់ក្រោមជាតិតាមមែនទែនទៅគឺអកលឬការស្នាក់នៅនេះពីមុនមកយើងប្រមូលទាំងរបបពិតទាំងរបបមកការប៉ុន្តែដោយសារនៅ ឆ្នាំ2016យើងមានការធ្វើវិសោធនកម្មរបបកំណត់ពន្ធរបស់ព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាយើងឡើងមានរបបពិតរបបម៉ៅការរបបបំប្រួយទៀតហើយគឺនៅសល់តែរបបស្វ័យប្រកាសដែលធ្វើការកំណត់នៅចំណាត់ថ្នាក់អ្នកចុះពន្ធចេញជា 3 ប្រភេទដែលមានអ្នកចុះពន្ធតូចអ្នកចុះពន្ធមធ្យមនិងអ្នកចុះពន្ធធំណាទៅតាមកម្រិតនៃផលរបរឬក៏ ទៅតាមគតិយុត្តនៃទ្រង់ទ្រាយគតិយុត្តនៃសហគ្រាសដែលធ្វើការកំណត់អញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងនៅប្រមូលចំពោះអ្នកចុះពន្ធតាមរបបស្វ័យប្រកាសដែលមានសកម្មភាពអាជីវកម្មតាក់ទងទៅនឹងសន្តិការណាអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមបង្ហាញជូននិយមន័យថាអ្វីទៅដែលហៅថាសន្តិការណានេះនេះជានិយមន័យដែលកំណត់អំពី អ្វីទៅដែលហៅថាសន្តិការដែលសន្តិការគឺសំដៅដល់ការផ្គត់ផ្គង់សេវាស្នាក់នៅដែលមានលក្ខណៈជាបន្ទប់ណាមានក្រែដែលមាននៅសម្បទានិងសេវាផ្សេងៗបាទន័យថាការផ្ដល់ឲ្យនៅសេវាផ្សេងៗតាមប្រភេទនៃមូលដ្ឋាននៃការស្នាក់នៅដូចជាយើងអាចហៅថាឈ្មោះដែលហៅគេអាចហៅថាសន្តិការគេអាចហៅថាសន្តិការផាតមិនគេអាចហៅថាសន្តិការស្វីត សន្តិការរីសតមូទែលឡូបង្កាឡូផ្ទះសំណាក់ណាឬក៏ផ្ទះភ្ញៀវឬក៏កន្លែងបោះជំរំទេសចរខ្ញុំសូមបង្ហាញជូនអំពីយុមន័យនៃពាក្យនីមួយៗនៅក្នុងស្លាយនេះបន្តទៀតគឺពាក្យសន្តិការណាសំដៅទៅដល់ដែលយើងហៅថាអូថែលនេះភាសាអង់គ្លេសហៅថាអូថែលនេះគឺអគារស្នាក់នៅដែលផ្ដល់សេវាស្នាក់នៅពេញលិញ ណែដែលអាចមានជាបន្ទប់ស្នាក់នៅដែលមានជាភោជនីយដ្ឋាននៅទីនោះអាចមានសេវាបម្រើអាហារឬក៏សេវាបោកគក់អីនៅក្នុងសន្តិការគេហ្នឹងដែលយើងអាចនិយមន័យហៅថាសន្តិការ
sân thà kia mùi tiết sân thà kia apartment sân thà kia apartment ní cứ vì sao ông lấy hai hotel apartment nè sân thà kia đại miên bẩm bẹ nơi xong bởi đẹp tiệp bài nè bẩn tục tụ nhiều không bị sân thà kia tên sân thà kia cứ dương ọt miên tiệp bài ọt miên ấy được nông nâng đi nè hai mình ăn nhát ở miền ca chụp ăn đây được nông nâng này tạm ca bầm rám được nông ở sân thà kia mùi mùi hai apartment này dương ai miền chỉ tẹp bài dương ai chụp ăn ở ha được nông bật túc nợ đường bàn cái miền điệp chom chỉ bật túc bài nó cái hai thác sân thà kia apartment miền mùi tiếc cái hai thác sân thà kia suite hotel này cứ sân thà kia là miền bật túc từng offset suite miền này thác bật túc là miền lệ khả năng bản nát át nè suýt nó mình đây là mình lạc nát át thông từ liêng và tôi suýt nó xâm đau từ lơ bộ phết và tốt để mình lạc nát nè và tôi sẽ nạ nở để mình lạc nát thông từ liêng nà át một bẹt đòi ô bà co xong phải đẹp rào bạc tùm nơ bởi chiến đáo kì hào thá sân thà kia suýt mà nè nên bà tốt thông thống hay sân thà kia resort ở resort hotel nế cứ chỉ tụ tư kì tay tại sang nơi đồng bọn tế cho nè đại sân thà kia resort đấy ai đón nơi sẽ vào sân nơi phong ai chỉ đồng bọn tế cho phong hai miền cả đón nơi sẽ vào xem xem tiết đôi chỉ sẽ vào đôi chỉ hải tắc đôi chỉ ai miền vay cồn cù rồi có miền ai chỉ miền tỷ liên và nàng say ai chỉ đào mà đấy cứ sản phẩm sản thà kia resort nên chỉ cả hai chữ mua đại dương cầm nát này dùng ở đây được nóng và cast đây pi call là cast nơi đại dương cầm nát dùng ở đây nông cá cầm nát nơi cam và thọ dọc quân đấy mua hai thà call là cast nơi motel ấy cứ chỉ prophet nè chặt chỗ thà chỉ cả tổ tua sẽ vào sản nơi đấy kia là sản nơi đồng bọn chỉ krong hay sẽ vào đấy miền cầm rất chiêng sân thà kia nè ai thà một thẻ đấy miền sẽ vào miền cầm rất để tiếp chiêng thà kia ai miền chỉ snake ai miền ấy mình miền phù chỉ nhị than ấy là miền lệ khả năng từ lùm từ lê thông tăng đại để nói chi một hết một thẻ nè hay lố cứ chi ở kia đại miền thì tăng thất nơi đồng bón sầm ra wismaka nè đại miền sầm ra lại bị mà cao rạp lùm hai nè nâng kì hai tha lộ nó chỉ mua hai đại dương cầm nặng dù mình ấy được nông bậc cát đây bị à co là ca snack nở băng cả lộ nè băng cả lộ nế chìa prophet này ca phát đo sẽ vào snack nở đấy đại miên đôi chìa kia đưa cầu bình tục tích nè bình tục tụ tụp nhiêu hay chùm nọt rụt chân này chỉ đá nên chỉ ca phát đo nơi sẽ vào tầng ọt nế dương hai dù mình ấy cầm nặng dù mình ấy hướng đi hai tháp vấn băng cả lộ tiếp sống nạ rưu gặp tiếp nhiều nè chỉ ở kia những đăng hái sống rạp tờ tùl nhiều ở sân nạ nè group of hết hay ai miền mùi tiết cứ gà lại bỏ chùm rùm tê xò nè gà lại bỏ chùm rùm tê xò nế có trang bán cầm nót chỉ cầm vật thốt nê ca kết có lực án sân nạ đây mà là dương miền tầm bón mùi sát miền tê phiếp sát nhiều tê xò ai tự bỏ chùm rùm sân nạ nơi tì nút cứ chỉ cần một thôi này cá dốc có lực án sản nơi để đại nên chỉ cái lấy bỏ chùm rúng rứa có chỉ cái lấy sản nơi là tây tiết đại miền lệ khả nặng và hạ và nè hay đầu không nói cái sông bị chẹp phong đá cứ sân thà kia mình biết tha sân thà kia nó nghe trong giấy thá mình ruộng mình chỗ nơi tiệt chúa tiệt là về chúa là miền này về lấy thì về được thể nó sống đỏ trên biển tha sân thà kia cứ ở miền này đừng để tôi bây chỉ miền cà chua được thì men phần tai mình sầm đáy châu được không cầm nát châu được không thì dùng mình đây rồi bỏ sầm thà kia luôn thì mua là than kết co là cà sạ nữ nè hay là ngả trai là cà kẹt này co nè co là cà sạ nữ nè dùng tam bậc ca sạ đây bây co là cà sạ nữ nè cứ ở trá kết từ lứa cà sạ nữ rồi bỏ nhiều để miền ở trá pi phía rồi nè pi phía rồi xong bị chạy phong đá có lực án sản nơi ní mình mến chia cả tập một cách bằng rồi bỏ mà chá sân thà kia ở rư có mà chá bằng lô rư mà chá ở phát tâm bần nụ tê cứ chia bẩn túc rồi bỏ nẹ đại tử sản nơi
nè nè đại tự sanh nữ từ miên cập tập bậc cây băng à co lực ca sanh nữ pi pi rồi nè pi pi rồi tam và tra pi pi rồi dùng tam bậc ca lệ bày rồi sam sau đây em pi cả nó vót à co lực ca sanh nữ hai mu là than kết à co lực ca sanh nữ ní thời dốc mau pi na cứ dốc thay bậc túc thời dốc sanh nữ bốc nâng pun à co xem xế bố bỏ sân chim nên sẽ vai xem xế bố được nâng tiết cứ bố cho nên tôi chia mua than sản phẩm kết ở co là cả sản nữ hai mua là than kết ở co là sản nữ ní dùng bô từng xây từng oh bàn tay tập bán độ chỉnh vậy nè nơi p đây bị cài giáp bắt rồi bỏ sản thà kia rồi tiếp sản nã rồi có sản thà kia phạt vân rồi có sản thà kia suýt ấy đại bàn điệp rộp được hàng lượng mạnh nhất nè tại trên bị cài giáp bắt đâu từ để chốn từ đó ở co lên lại mà thèm sinh sinh hai nâng đó ở co là cả sản nữ trình nè pi mua là than kết ở co đài mình nên thử đo một phép ở co trên pi ở co lưu đồng lại vận thay em đọc phía rối đó chính hai nâng ở co lực cả sản nữ luôn ấy nâng pi phía rối của trợ bán đó chỉnh muốn nâng dâu tới kẹt nền nỉa nè trợ bán đó chỉnh hai à co lực cả sản nữ đồng bày kẹt nền nỉa prạ co lực cả sản nữ cứ mua là than kết ở co là bạn rau khơi được cái này nè dùng một côn nâng ở tra pi phía rối nút khứ nâng khơi prạ co lực cả sản nữ nè hai cả đó chỉnh nơi à co lên lại mình thêm đọc phía rồi ní chẳng phê cho đậu thì ho nhằm được một hành chú được biếp này cả độ chính ta dừng thử kẹt này đi dạng đổi một đích cả đã lý khách vật ca nâng cả bong pra à co lực ca sản nữ cứ một chắc sản thà kia ở đây còn đầm nang tại miên cả tập cách promo pra à co bị nhiều được trong ban trong điểm chun mình chân thá à co lực cả sản nữ cứ chia bẩn túc rồi bọc nhiều đây mà sản nữ khăn ông sản thà kia nè mình men chia bẩn túc rồi bọc mình chắc sản thà kia thì phải chám lại nắng cứ chia bẩn túc rồi bọc nè sản nữ nè tại miên cả tập cách bóng à co lực cả sản nữ ní pi phía rồi bong chun từ đặt phá xá sa vừa phun còn tất cả bong nút từ phương lăng tam là dễ mình chắc sản thà thà kia rư mà chắc tia sầm nát rư mà chắc bằng cờ lô rư mà chắc sầm thà kia suýt rư gọi phạt tầm mình nế hay nẹ cho bùn đại dương hay nẹ cho bùn ta rồi bọc phải cá đại dương ai dây tha chia mà chắc sầm thà kia chia mà chắc tia sầm nát đại ban cho bình chi bùn đà hay khai tới chia nẹ cho bùn ta mà bọc phải bọc cá nè tôi bây chỉ nẹ cho bùn tôi cái đấy chỗ bày cho bình chi chỉ nẹ cho bùn mình xung cái đấy tổ bày cho bình chi chỉ nè cho phần thông đấy từ miền cả ta một cách promo những bà phía ta promo bà co bị nhiều hai dòng từ băng ở đặt vào sản vừa vốn ta mà tra pi phía rồi nè ta mà tra pi phía rồi dạng dứt bổng phát trâm ngay tì mà phê này khai bà tổ bần tay bà sân chìa mà chắc sẵn thà kia đại chỉ nè cho phần ta rồi bà phải bà ca nước bán pra nữ propon bậc cao pun online e-filing cứ tập ban lương thực chất anh nhát ao bong rồi hốt đo thay đi một phẩy gram nâng tạm online nhé không có nhiều bong to bậc cao vùng pin nói đây giờ tập đã cứ dạng như vùng phát trầm ngay tí đi một phẩy còn tay lương thực chất chủng pua sản thà kia đại chỉ là cho pun ta rồi vào phải cá rư gặp tiền sản đại này cho pun ta rồi vào phải cá hay thưa ca bậc cao pun tam propon group trong cả đại lý khách bậc cao tam online nè e filing này cứ tập đoàn lương thực chất rồi hỗ trợ ngay tí mà phải pram này chỉ cần lương thực chất nông cả prapra propon e filing nhưng mà xôm tuần hai chu năm pi ưu tiên ho muối ưu tiên ho tha sản thà kia muối nè chung một co chỉ nè cho pon ta là bảo phải cả nhưng mà chạy nè cho pon ta là bảo phải cả này cái này trong sầm đại thá nè đại cho pun đại sản thà kia được tiền sản được bằng cái lâu na đại ban cho bình chi hai tờ tu ban vì nhi ban làm bắt co lên đầm lại vận thay nè nè đại miền lê tại nhìn cam sao của pun hai từ miền cái là cách promo pra co bị nhiều đại mà sản nữ sản thà kia được bỏ còn ưu thì họ thả sản thà kia có năng cọt ban chùm nâu một pi bật tụt chùa sản nữ chùm nuôi mà pon là nhưng mà số màn nhát đã chia lời được lá và ta được pi để dương tử kẹt là hai giờ rồi còn dương thử và cả bốn dương thử kẹt là chia bạ rìa nè chia bạ rìa chia lời rìa chùm nô pi cả đó cả sản nợ gặp nhiều nên cứ chùm nuôi mà pon là lá
hay chấm nấu ban mọc vị cà chua bẩn tốp xâm rạp bẩn chùm còn miền xa bẩn chùm xâm rạp sân thà kia còn ai miền bẩn tốp xâm rạp phơi xí khai xà la xâm rạp chua là cái bẩn chùm ấy bì bọn pram rồi đó là thèm tiết hai chấm nấu bì phụ nhị than này nông sân thà kia còn miền xa bẩn phiếp bẩn tốp bẩn xóm chân tiết và thôi là miền bì rồi hà xâm đà la tiết bẩn tái xua thà ta trừ bê đại kẹt là nế nế tam rụp bẩn môn mấy bê kẹt là nế cứ trời chùm nô được ổn thông vào bộ chỗ này hay cùng bì phía rồi chùm lại thả ổn tế đôi ca bằng hành từ khăn ổn tế hòa ní sẵn thà kia có trời bằng ổn là ca sẵn nơi cứ dốc tay chùm nô bì bẩn tốp sẵn nơi đi nè rì ai bẩn tốp bì ca chùa phô sẵn khá sẵn lá rư gò bà chúm rư gò phô nhị thán mình trời bộ chỗ mà kích có là ca sẵn nơi đi ní nhóm chung nì dây đòi lấy chùm bộ ổn là ca sẵn nơi rì ai bảo phê bùn xên tiết để bẹp hoàn thân chùm nô bọn thà kia nâng dương trăm riêng đo bộ phết bồn xe tiết rồi có miền ca bằng hai chú nằm bì bộ phết bồn xe tiết rồi cứ tổ biếp kẹt là nế khâu khâu nìa nhóm xông lược lá ơn tay xâm rắp à có lực ca sẵn nở xông bị chết hai chùm nô lý bởi sân bà dương cót ra chùm nô đòi mình ruông bình châu bồn ở cọp xìm xìm bàn dương đờ rách dọc một bọn đi mà côn nằm bì phía rối khơi mà phê đà lá này, dân ưu tư hoa ta mà phê đà lá này cứ chỉ prạ à có là cả sản nơ để trở bóng bởi chạm khai nên chứng nè cho bốn đại chiên, nè cho bốn ta rồi bà xoay một cách trở vô prạ này tự bóng chun rồi bà xoay bốn dàng dứt bổng phất ngày ná, nè lực bà hành chun mà nhấn dàng dứt bổng phất trâm ngay tì mà phê này khai bẩn tộp nè bị khai đại bàn từ tôi chụp nổ luôn hỏi bà tạm online nâng ảnh nhát ai đó ngay tì mà phê mà phải làm nếu ta hỏi tùy mùi trong bà hành chú nằm phí ca cót ra chùm nấu mình ruộng mà cỏ đi ai ưu ta hỏi tùy bì nhưng xong bà hành chú nằm phí ưu ta hỏi tùy bì ưu ta hỏi dần thà kia khó còn biên chùm nấu bà chăm khai còn tay chùm nấu ní còn cót ra ruộng bình châu tên phun là có xình xình miên đôi chìa đấy chùm nấu bàn mốc bì ca chú bẩn tục nè sạng nở đọc nhíu ปีปอนปีรอยเดล่าเนี่ยจำนวนปีกาถูกเนี่ยปัจจัยจำนวนนี้เก็บไปเจาะหางเลือดถ้ารวมแจงก้อนนี่เนี่ยเนี่ยจำนวนปีพุ่งนิทานก็รวมแจงก้อนนี่เนี่ยได้ปัจจัยในปีได้ฝึกการเก็บเนี่ยบัตรเส้นเชี่ยจำนวนโดยยึงในขนมมูลฐานเกิดปนมาเนี่ยนะมูลฐานเกิดปนสำหรับก้อนเลือดลายมันไทยไหมมูลฐานเกิดก้อนนั่นคือเติร์ดดอกไอ้ยกจำนวนสรุปได้บ้านจะตัวปีกาจูลประตู dốc một đo nữ à co lơ đồng lại bằng thay một chính dốc một đo nữ à co lơ cả sẵn nơi khu này vậy nè nè bì bọn bì rồi nế chùm nâu ruộng nè à co chân nằm bây đo bà à co đọc bì rồi chân dương thơ dâu mà cháy nâng mà rồi đọc bì rồi rứ có hai cái thay cháy nâng mùi chụt mùi nằm bây đo bà à co đọc bì rồi chân nâng cứ thơ dâu mà cháy nâng mùi chụt mùi rứ có cháy nâng mà rồi đọc nế xâm rắp đo rụp bổng môn mấy nhá, rụp môn để nhóm bà hàn chùn mấy tháng thật đọ vì thị chạy nhó chẳng đọ vì thị đọc thì rồi chỉnh hai bàn khơi vào mán dô mọc đọ à co lơ đầm lại bằng thay ở sụp tù đọ nâng à co lưu ca sạ nữ đọ à co lưu ca sạ nữ rồi bọc luôn này bì phì rồi chỉnh tiết đọ bì phì rồi chỉnh tiết nế chẳng xung bà chạy một đoàn tiết đọ à co lơ đầm lại bằng thay đọc thì rồi đọ à co lưu ca sạ nữ luôn này bì phì rồi thay một tiết nơi soi vào mán khơi một bản này khơi một bón bổn buồn rồi hóc cho chặt sập bổn bầy đấy cứ chim bù là than cất cỏ thấy đấy dù thật ta à tra co màn phía rồi à tra co lượm lại một tháng cứ à tra pí pí phía rồi nhé à tra co lượm lại một tháng cứ pí phía rồi chân được pí để dừng khơi mù là than cất cỏ hay trời do mù là than cất cỏ cày bị đọ à co lượm lại một tháng cày bị cả đọ trên nơi à có lực cả sản năng luôn anh hái nó sau phần đấy do một côn nâng à tra pí phía rồi dừng khơi xam sập bổng bún trên một phầy phì ní cư chìa pra à có là cả sản nạn nấu xâm rắp sản thà kia khó để thở bỏng anh ấy ưu tử hoa tìm muối ưu tử hoa tìm muối bà hành chú nó phê chùm nấu đấy mình ruộng mà có cả na chùm nấu mình ruộng mà có nhưng mình bắt vô mà chạy nâng mà rồi đọc phía rồi hơi chạy nâng mà rồi pí phía rồi thì cư dừng vô từ côn nâng à tra có thèm đó đời lấy ưu tử hoa tìm pí cư xâm rắp cả bà tra chùm nấu ruộng để có xem xem từng ơn nắng trời đó ở co lơm lại một thèm nhưng xong bị chạy bị chạy tiết cứ đó ở co lơm lại một thèm chạy sấn hay đó ở co lực cả sản năng luôn này chạy pì phì rồi tiết từ
dọc một cái này nơi à tra có này pi phì rồi pi phì rồi và sân chỉ dừng tục tiền pi pon pi rồi này miền này thác cất pun truột lửa pun chẳng cứ ăn nhá ở đó ở đó chỉnh nè cứ tam tra pi pi phì rồi này coi bị cái dừng đó chỉnh nhà hai dừng thử cún nơi ở tra pi phì rồi pi cún ở tra pi phì rồi hai giờ từ na cứ pra co để thử bóng và chạm khai nó hơi cái này cứ sam sập bún chỉnh mà phải pi nhi chia ở chỗ họp pi đại miền là khả năng khóc niệm tây tây trăng thả muối chấm nâu luôn chẳng có muối tiết chấm nâu mình luôn mà có xong ra ủ thọ thì muối chấm nâu là cái đó có chẳng hỏi mình luôn mà có ủ thọ thì pi cứ chấm nâu luôn chẳng có bẹp bọn tên nâng ca thuốc bọt bằng hai nhóm pi có lực cả sản nâu ní nhưng mà xong ảnh nhát bạch chọc thẩm phần ní hai khả năng cả này tại nè cho pun đại miền cà bẹp pon từ nưng cà băng cò lơm lại mình cà băng cò là cà sạn nơi hay miền bẩm nong trong xoay rau bắt về nhà đại bẹp pon đôi chỉ cho bắp sầm rập cà bằng cà nơi cò là cà sạn nơi hay nưng bậc cà đại bậc cà đại cò là cà sạn nơi ai từ đầu ban nơi kê hạ tổng po rồi bỏ kê cho than phun na đại miền là sai than nè www.tech.gov.ke cứ tam cam vịt thì app mua rồi bỏ cái phần đá lại hai thứ hai GDT news những ai download cho app đồng máu rứ có tam Facebook page Pleca rồi bỏ cái cho than phần đá nè trên rồi phát mình ở taxation này những ai xoay như robot time nè hay vẽ quan đường ca thôi bật bằng hai nick cứ trong bán sông và chọc thật vấn năng hay môn đường và chọc cả sông group thay trong nó cũng chẳng chưa chưa đâu chấm pu bóng ôn tu để tu sinh chuyên từng ót lại bàn chấm nai pe về li đầm miên đầm lai rồi bọc luôn nên mà mưa rưỡi có tu sinh nào cả thưa bọt bằng hang rồi bọc nhom bát đây nhom pi có lực cả sinh nào nơi này tăng vị đam rồi hồ đó chọc hay chấm sừng khâm tha cả thưa bọt bằng hang ní cứ chi thiệt mùi để ai ao bong ôn đại chi nè chụp quân đại miền cà phê quan nâng từ tu ban chấm này đang bẩn thay một tiết nè âm pi coi là cả sạn nơi nỉ nhóm ba xôm bị chọc cả phơi bọt bằng hang rồi bọc nhóm ba thầm bẩn nâng xôm thay nó cún nè nâng xôm chụp điệp liệt à cún